Kamang dol, kamang. Kamang bro. Balik ka pa tani dapita dol. Suog ka jo. Suog pa ka jo dol. Kapas dol. Lulaw dan yung jariyahan dol. Katong dagan ko quality dol. Ari dapit oh. Lulaw. Kapaubos ko dol kay. Ipausan ako kay. Suog lagi. Suog pag ginahantay karon. Saging-saging na po dol. Dahil tambak sunod na dol. Kung tambak dol kang agan. Dol. Ingan dol. Kapadaw na taon dol. Kumana tabira. O na ito kuha dol. Gamay ra tag isda dol. Okay na dol. At least na ikuha. Saan taman maoron pa gihatag sa Ginoo dol. Nga grasya. Okay ra kayo na dol. O shout out ko gahapon dol. Nga na initawag no gahapon. Nga nagpalit ko sa tindahan. Okay ba kinsa to? Di man na maklaro ang naong kay nakahelmet man. O shout out ni madra dol. Amping ka kanunay sa imong trabaho. Ngayon lang kun gamay suporta dol. God bless dol.